Ia, noswaith dda i chi. Wel, da ni yma'n galeri Caernarfon ac yng nghwmni Ysgol Hafod Lon, ysgol i blant a phobl ifanc ac anghenion ym Mhenrhyn Deudraeth. Ond maen nhw i gyd wedi dod at ei gilydd heno yma ar gyfer Lansiad Llyfr yma, sydd wedi ei sgwennu gan ei hathro cerdd nhw, Meilyr. Mae yna ganeuon newydd sbon sy'n cynnwys iaith arwyddog. Mi fys i am dro i'r ysgol i weld y cyfan ar waith. 1, 2, 3, 4. Pan nes i ddechrau gweithio yn Ysgol Hafod Lon fel athro i gychwyn, un o'r jobsys gyntaf ges i o chwarae piano yn gwasanaeth. A o'n i'n sylwi bod yna brinder o ganeuon tymhorol efo pethau'n deillio o ddiwylliant Cymraeg. A wedyn, oedd hynny rhywbeth oedd yng nghefn y meddwl i. A wedyn wrth i fi ddysgu mwy am bwysigrwydd arwyddo, lle mae'n datblygiad iaith i blant bach yn y cwestiwn. Dyma fi'n meddwl, ganeuon gwasanaeth, Cristnogol, sy'n efo pethau o ddiwylliant Cymreig, ond hefyd efo arwyddo. O'n i'n meddwl sa hwnna'n llyfr gwerthfawr gan bod yn ticio gymaint o focsys. Ydych chi'n lwcus i gael y llyfr newydd mae gen Mr Wyn, ydych? Yndan wir, mae o yn lyfr i bawb. Ac mae o wedi bod yn brysur iawn yn ysgol a tu allan i oddi ysgol yn ysgrifennu sydd ti arwyddo ar holl ganeuon. Dwi'n licio canu Can Dewi Sant. Mae'n hwyl! Fel ysgol anghenion arbennig, wrth gwrs, mae arwyddo yn elfen bwysig iawn o addysg y plant mwyn iddyn nhw allu gyfarthrebu hefo ni. Wedyn mae'r llyfr yma hefyd yn fwynhad oherwydd o plant yn licio canu. A hefyd, be dwi'n sylwi efo'r llyfr yma hefyd, dim jyst i ysgol anghenion arbennig. Ond mae yna lawer iawn o ysgolion prif lif dyddiau yma yn defnyddio Macaton o fewn i ysgol nhw. Wedyn dwi'n gallu gweld fod llyfr yma wedi fod yn boblogaidd iawn. Pam dwi'n canu a wyfod dim rhaid i chi pwnian ddim byd. Da chi jyst gallu mwynhau dy hun. Yn hoff gan i'r llyfr ydy arwyddo'r Gwanwyn, achos mae yn sôn amdan y liliwen fach. Da ni'n cael dysgu lot mwy amdan y Gwanwyn. Mae'r plant wedi bod yn wych heb y plant fysa'n am llyfr de. So mae'r plant wedi helpu fi, wedi bod yn ysbrydoliaeth i sgwennu lot o caneuon. Dwi'n siŵr fydd o'n adnodd gwerth chweil i unrhyw ysgol gynradd neu ysgol anghenion ychwanegol. Gobeithio fydd plant Cymru yn cael byd allan ohono fo. Mae'n orlawn yma yn galeri heno yma ar gyfer y Lansiad. Rwy'n ta Ruth, ydych chi yn gweithio i'r cwmni sydd wedi cyhoeddi y llyfr arbennig yma. Ydych chi wedi hen arfer cyhoeddi llyfrau cerddoriaeth, ond mae yna rhywbeth bach yn wahanol yn fan hyn, does? Wel ie, nes i gael cyfle i wneud yr lluniau ar gyfer yr holl dwylo sydd yn lot o hwyl i wneud ac yn anodd. Ond oedd yn brosiect ddiddorol gwahanol iawn i be ni'n arfer wneud ac yn bleser gweithio fo Meilyr. Oedd yn hawdd iawn i wneud efo ac yn helpu fi deall yr arwyddion i gyd. A mae'r iaith arwyddo, nid yn unig i ysgol fel Hafod Lon, ond i bob ysgol ar draws Cymru erbyn hyn, yn dydy mae'n bwysig iawn. Yndi, mae'n bwysig i ni gallu bod yn dysgu mwy o arwyddo, a fi wedi dysgu wrth wneud y lluniau yma, a byddai'n hyfryd gael gwybod mwy o arwyddion, bod pawb yn gallu helpu i gyfathrebu. Rwan ta, Sian, da chi'n un o'r rhieni Ysgol Hafod Lon, a mae hwn yn adnodd gwych i chi adra nid yn unig yn yr ysgol, dydy? O, yndi, mae'n ffantastig, achos mae yna CD yna fo, wedyn medrwn ni chwarae hwnnw yn y cardd fynd, a mae'r lluniau yn help ar gyfer, achos dyn nhw'n mynd marfer na chdi yr arwyddo, so mae'n anodd weithiau cofio beth i'r arwydd i beth bynnag, lle wedyn mae'n help bod yr lluniau yn y llyfr yn help. Yndi. A maen nhw i weld yn cael gymaint o fwynhad allan o'r canu hefyd, dydy? Mae'n wrth i bodda'n canu, yndi, maen nhw'n cael mwynhad mawr, yndi, tad. Dyna fyddwch chi wan canu yn y car, dwi'n gallu'ch gweld chi, Sian. Rwan ta, Meilyr Wyn, y dyn sydd wedi bod wrthi'n brysur iawn yn iawn. Sut deimlad ydi heno, llyfr yn dy law, di a llond y lle o bobl yma i fwynhau? Mae'n deimlad gwych. Dwi'n mor falch bod yna gymaint o bobl wedi troi allan i gefnogi y Lansiad. Dwi'n mor falch o gael roed y llyfr yma i wely, fel maen nhw'n dweud. Dwi'n siŵr na lot o bobl yn cael lot
lot o fwynhad o'r llyfr, a Terry ti wrth dy fod, dwt. Yndw tad. Mae'r llyfr yn wych ac yn un i bawb. Ac yn un i bawb. Ei, mwynhad i'r canu heno, gen ti lais gwych. A dyna ni, mae'na noson bendigedig yn mynd i fod yma yn Galeri Caernarfon heno yma. Pawb yma i fwynhau Ysgol Hafod Lon.